Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Nevin Torun'dan yepyeni görüntüler geldi. Esaret dizisi final kararı alsa da yine oyuncularımız sosyal medyada yepyeni paylaşımlar yapıyor. Biz de sizler bizi severek Esaret dizisinin oyuncularını izlediğiniz sürece sizlerle Esaret dizisinin oyuncularından yepyeni görüntüleri paylaşacağız. O yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Eğer Esaret dizisinin oyuncuları Mahsine Marabat ve Cenk Torun'un yepyeni görüntülerini görmek istiyorsanız da videomuzu sona kadar izleyip ve beğeni yapmayı, videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.